Igama lami ndinguNonkosi Damoy. Apha ndiqale ngo-2023. Kule Sunday sisuka kuyo le fruitful. Siye satya ama-apile, ndityile ke iapile. Emveni kwe-apile ndaziva kunento ebandayo ezingalweni zam nasemilenzeni nalomthambo. Ndithe ndisiza apha ndeza nam ndasinyuka isibingelelo kodwa ndithe ndihamba ecaweni ndaphuma sendikwazi ukuhamba. Bendingakwazi uhamba nditsho nje andikaphangeli nophangela kulo nyanga kaJanuwari ngenxa yemilenze ebendinayo. Ndiye ndazigodukela bendikade ndisohlulakala uhamba ngeenyawo ndikhwela iteksi noba ndiyaphangela. Ngoku andohluleki nakuma ngoku apha ecaweni. Igama lami ndinguKhanyiswa ndihlala eCrossroad. So last week benzeke iTuesday service. So tata bethandaza kwi-prayer line. Efika kumo wathi I open for you. So ngolwesithathu ndafumana i-call uba mandiye for interview Friday for i-library assistant. Ndihambayo ndiye ki-interview ndenavula ifoto katata ndathi tata ndicela uhamba ngomoya wakho because bendisoyika was not ready for la interview. After 10 minutes ndiphumile pha nda-receive i-call yathi bana interview yam was successful. So izolo ndiye ndabizwa phayana ndayosayina yonke into yam. And then from lalasibini bendilapha receive i-calls ze-interviews iveki yonke. Enkosi. Lisa, igama lami ndingumthunzi ndihlala eParklands. Ubungqina bam ndiphuphe utata esithi mandichebe dreads. Ndimphuphile okokuqala khange ndiresponde, ndamphupha okwesibini. Okwesithathu ufike ephethe isikere kum ephupheni esithi mandizichebe. Ndivukile ekuseni nyani ndazichebe dreads zam. Ndeze ecaweni Sunday. Utata wathi umuntu makayofumana izinto zakhe, wanibeka isandla wanithela oil ebusweni, wanirhiphiliza ubuso. Kwa Monday nda off emsebenzini, kwa Tuesday kwathiwa ndiyabizwa eofisini imanager. Ndaye eofisini kwimanager yanthi imanager ndifumana ipromotion emsebenzini.